Hola, muy buenas tardes a todos. Bueno, dependiendo de la hora que estén viendo el video. Nada, el video es para enseñarles un cable que conseguí en Amazon. Ya que los cables de iPhone son unas porquerías. Que en menos de 6 meses ya no tienes cable. Pero nada, conseguí este en Amazon en $7. Está aprobado por Apple. Tiene el Made for Apple, iPhone y iPad. Marca Anker. Nada, simplemente tenía buenos reviews. Tenía como 4 estrellas y media por ahí. Así que vamos a ver cómo viene. Me gusta la presentación de la caja. Cable bastante parecido al original de Apple. Cable Lightning. Sí, no creo que tenga mucha vida. La presentación me gustó la presentación, pero no creo que tenga mucha vida el cable, así que nada, le diré cómo me va.